Rossi, gonnellino sopra il ginocchio, è un bello pezzo 'e femmena. Hanno fatto il top del top. C'è stato un momento in cui abbiamo preso Ciro, l'abbiamo lanciato in aria. Ah, nun stanno buono ca piensa a uomo un quintale e 10, va pensi che coraggio che hanno tenuto. Poi dopo Ciro l'ha fatto pure con me.